Cék Burháne ki hoiyé dé onará fura bídiyo sailé buzí faribán. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke dar Bormaye miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyore zulum ar jenosaid goríyore aiyér, onará yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942or mazé Moke de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012or mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyore zulum óiye dé, yián onará sáf goríyore zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí no fari, añára zulumor hélaf nizor holla tulí no fari. Endilla aite aite zibá niki 25 Ogos asé, ibár mazé Moke de Bormaye miliyóre hondilla goríyore zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumore, onará beggúne zano de hotá. Etolla bóliyore 25 Ogosor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyore raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumore zulum goríyore Moke de Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nista nabud goríbálla bóliyore, e de asé Moke de Bormaye miliyore kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyore e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudore baki rakíbálla bóliyore hondilla gorí mehénnot goijjé dé, onará beggúne zano de hotá, onará beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai no diya foribó, añárattú ibálla bóliyore dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyore añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Ogosor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dua din ibáre yad raká foribó, no fora foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024or lasottí Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyore, tarár háñddire thal mariyóre raikké dé yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dua din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024or lasottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumore endilla gorí tong gorí félai dé, 5 Ogosor mazé, 2024or 5 Ogosor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói dé thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáingga koumore mariyore doriyar mazé baadi félaiye. Bangladecor mumin pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyore dofon goráiye dé, onora beggúne deikkó, fura duniyaye deikké, fura duniyaye zane. Etolla mor Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fora foribó. Ruáinggar bacca baccattú dua din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínore Mokedde Bormai miliyóre foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiyé. Ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumore zulumottu najat dibálla buliyóre cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotoré kobul gorók. Allah taala cúhada ókkolóre ar mozlum ókkolóre Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki cúhadar maa baf, cúhadar bou fuain, cúhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jamil ata gorók. Ar fura Ruáingga koumottúno cúhada báiyain iínoré hár woktor mazé nofára foribó, yad raká foribó. Akérottí aññí fura Ruáingga koumoré fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáingga mozlum koumoré zulumottú nojat dibálla, Ruáingga koumor azadilla bóliyoré self defense goríyoré, aññí fura Ruáingga koumoré fitino dawot dir. Hás goríyoré Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, aññí onorá beggúnoré dawot didde, añárar torfottí onorálla bóliyoré hámica dorwaza kúla. Onorá Arkanor mazé aiyóre zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyoré, añára mili zuliyoré, e zalem Mog bagi terrorist eliyóre añára self defense goríyoré, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla bóliyoré, añára beggúne miliyoré ham gorí zaibálla bóliyoré, aññí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnoré ettefak edde ettehad óiyoré nizor azadi hásil goríbálla bóliyoré Allah taala beggúnoré toufik douk. Aññí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.